Kumpipate nihna bung 12. Juda kumpipa Joas. Jehu kum 7 a lal kumin Joahaz a lal pan hi. Jerusalem ah kum 40 a lal a, a nu min Zibia ahi a, Beersheba khomi ahi. Siampu Jehoiada in Joas a sinsak sung teng Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Himahleh mun sang teng hihsiat vek ahi tuan kei a, mun sangte ah mite a kithoih lailai in gimlim a hal nilouh lai uhi. Joas in siampute kiangah, Toupa in a laklut thil zektatna sum teng simsate laka pai peuhmahte a hinna uh tatna sumte kuapeuh in Toupa in a laklut a phal uh sum tengtengte, siamputen a mel theihte ua pan la uhenla, insia a siatna na bawl uhen, a chi hi. Himahleh hichi ahong hi a, kumpipa Joas bel kum 23 a lal nungin leng a siamputen insia a bawl kei lailai uhi. Huchiin kumpipa Joas in siampu Jehoiada leh siampu dangte a sam a, a kiang uah, Bangziaka insiatna bawl lou na hi ua, tun zaw na sumkemte apan dangka na la nawn kei unla, insia bawlna dingin pekhe zota un, a chi hi. Siamputen mite apan dangka lak nawn louh leh insiatna puah phat louh pha a sa uhi. Himahleh siampu Jehoiada in bawm a la a, a sin gei a vutvang a, Toupa in lutna taklam pang maitam kiangah a tung hi. Huan bawm ah Toupa in a dangka tawilut tengteng kongkhak vengmi siamputen a na koih zel uh. Huan hichi ahong hi a, bawm ah dangka a tamta chih a theih un Toupa in ah kumpipa laigelhmi leh siampu lianpen a vahoh ua, sumte a sim ua, ipte ah thun khe zel uhi. A dangka sim uh nasem mite, Toupa in lam mite tunga heutute khut ah a pekhia ua, amau Toupa in lam mite leh khutsiam mite, suangsek mite leh suang laikhe mite kiangah Toupa in siatna bawlna ding sing leh suangte leh in bawlna a khawkna peuh a zat dingin a pekhia uhi. Himahleh Toupa in sunga dangka a hon tawi un Toupa in a ding dangka sik noute, khawnvakte, puantehnate, maiphiat kuangte, pengkulte, dangka eng tuium belsuante, dangka sik tuium belsuan a bawl kei uhi. Nasem mite a pe zel ua, Toupa in bawlna in a zang uhi. Nasem mite piak dia dangka a kepsak mite uh leng a etzuipih tuan kei uh. Amau ginom takin a hih zel uhi. Mohna thoihna dia thillat dangka leh khelhna thoihna dia thillat dangkate bel Toupa in ah a la lut kei ua, siampu tantuam ahi. Huchiin Syria kumpipa Hazael in Gath khua a va sual a, a la a. Hazael in Jerusalem a hoh a tum hi. Juda kumpipa Joas in Judate in Juda kumpipa a pu Jehoshaphat, Joram leh Ahazia in a na latsa thil zek tengteng leh ama thil zekte Toupa in leh kumpipa in a gou koihkhawmna a dangka om tengteng a la vek a, Syria kumpipa Hazael a khak a, huchiin Israel a pawtsan ta hi. Huchiin Joas tanchin dangte, a thilhihte tengteng Juda kumpipa khangthubute ah gelh ahi kei maw? A sikhate a thou ua, a gukin in sim a sawm ua, Joas bel Sila zot sukna lampi Milo ah in ah a sual ua, a that ta uhi. Amah Simea tapa Jozakar leh Somar tapa Johazabad ten a that ua, huchiin a pi leh pute lakah David khopi ah a vui ua, a sikin a tapa Amazia a hong lal ta hi.